Welsh Lesson 26A, Beginner-1, Sylfaenol. Grammatic notes, mathematical numbers. Pan ydym ni'n need I gyfrifo rhifau, ydym ni'n defnyddio numbers mathematical, a mae'r hyn a rhifau decimal. Pan ydym ni'n want I cynrychioli rhifau yn ei tens, ydym ni'n place a number i'r left o'r gar deg, gyda'r all mutations relevant as 11, 11, 22, 22, 33, 33, 55, 55, 66, 66, ac ati. Pan ydym ni'n need I cynrychioli numbers yn ei hundreds, ydym ni'n place a number i'r left o'r gar cant, gyda'r all mutations relevant as 110, 110, 220, 220, 330, 330, 550, 550, 660, 660, ac ati. Yn y number last, y mae'r cant yn keep a t terfynol achos nid ydy'r cant yn gyferio at a quantity o number 6 i'r left o'r number 10. Pan ydym ni'n need I cynrychioli rhifau yn ei thousands, ydym ni'n place a number i'r left o'r gar mil, gyda'r all mutations relevant as 1,000, 100, 1,100, 2,200, 2,200, 4,300, 3,300, 5,500, 5,500, 6,600, ac ati. Pan ydym ni'n need I cynrychioli rhifau yn ei millions, ydym ni'n place a number i'r left o'r gar miliwn, gyda'r all mutations relevant as 1 billion 100,000, 1,100,000, 2 billion 200,000, 2,200,000, 4 million 300,000, 3,300,000, 5 million 500,000, 5,500,000, 6,600,000, ac ati. Yn y number last, y mae'r gar cant yn ei colli ei terfynol t, achos y mae'r yn cyferio at a quantity of number mil. Felly y mae'r number 123,456 trillion, 700,012 billion, 345,672 million, 900,234.567890123 yn cael ei write as 1,24 mil, 456 trillion, 700,000, 12 biliwn, 345 mil, 672 biliwn, 900,000, 234.567890123